Il pleut. Pour certains, ce n'est qu'un changement de météo, un ciel gris, quelques gouttes contre les fenêtres, une raison de rester à l'intérieur. Mais lorsqu'on s'intéresse à la Wicca, à la sorcellerie et au symbolique de la nature, la pluie peut prendre une toute autre dimension. Elle devient une eau qui tombe du ciel, une eau qui lave, qui nourrit, qui transforme, et surtout une eau qui relie symboliquement le ciel à la terre. Aujourd'hui, je vous propose donc de découvrir la symbolique de la pluie au Wicca, ses différentes significations, la manière dont elle peut trouver sa place dans une pratique spirituelle ou magique. Mais je vais également aller un peu plus loin. Je vais y ajouter une touche de mythologie celtique en vous parlant de Danu. Et je tiens à préciser quelque chose dès maintenant. À ma connaissance, les traditions celtiques anciennes ne nous présentent pas Danu comme étant une déesse de la pluie. C'est moi qui ai choisi de créer cette association dans ma propre pratique. Je vais donc vous expliquer pourquoi, personnellement, lorsque la pluie tombe, j'aime y voir une connexion symbolique avec Danu. En Wicca, la pluie est naturellement associée à l'élément eau. L'eau représente notamment les émotions, l'intuition, les rêves, la sensibilité, mais également la purification. Elle est mouvante. Elle peut être parfaitement calme, puis devenir extrêmement puissante. Et finalement, nos émotions lui ressortent beaucoup. Elle peut être douce, presque silencieuse, puis soudainement nous submerger. C'est pour cette raison que la pluie peut être utilisée comme symbole lorsque l'on souhaite travailler sur son monde intérieur. Imaginez simplement que vous êtes devant une fenêtre pendant qu'il pleut. Vous écoutez les gouttes tomber, vous regardez l'eau glisser sur la vitre, et pendant quelques minutes, tout semble ralentir. La pluie crée naturellement une atmosphère propice à l'introspection. Elle nous invite à regarder non plus ce qui se trouve autour de nous, mais ce qui se passe à l'intérieur de nous. L'une des symboliques les plus importantes de la pluie est celle de la purification. Lorsqu'elle tombe, elle lave symboliquement le monde. Elle emporte la poussière, elle nettoie les feuilles. Elle coule sur les pierres, les chemins et les maisons. Dans une pratique magique, cette image peut devenir très puissante. On peut imaginer que la pluie emporte avec elle ce dont nous ne voulons plus. Une mauvaise période, une émotion devenue trop lourde, une énergie stagnante ou simplement quelque chose que nous sommes prêts à laisser derrière nous. Il n'est pas nécessaire de réaliser un rituel compliqué. On peut simplement se tenir à l'abri et observer la pluie quelques instants. Puis visualiser ce que l'on souhaite abandonner. À chaque goutte qui tombe, imaginez que cette chose perd un peu de son emprise. Et lorsque l'eau disparaît dans la terre, laissez-la partir avec elle. Dans ce contexte, la pluie ne détruit pas. Elle nettoie pour laisser de la place à autre chose. Mais la pluie ne fait pas que laver. Elle nourrit. Sans eau, une graine peut rester longtemps endormie sous la terre. Puis la pluie arrive. La terre s'humidifie. La graine germe. Et quelque chose commence à pousser. C'est pour cette raison que la pluie possède également une forte symbolique de fertilité, d'abondance et de croissance. Et cette fertilité ne concerne pas uniquement la naissance ou la nature. Elle peut être symbolique, une idée peut germer, un projet peut grandir, une relation peut évoluer, une nouvelle partie de nous-mêmes peut apparaître. La pluie peut donc accompagner symboliquement tout ce que nous souhaitons faire grandir. Lorsque vous commencez un nouveau projet, par exemple, vous pouvez associer une pluie douce à cette intention. Regardez-la tomber et imaginez que votre projet est cette petite graine sous la terre. Vous ne voyez peut-être encore rien, mais cela ne signifie pas que rien ne se passe. Sous la surface, quelque chose commence déjà à prendre racine. Et c'est précisément ici que personnellement, je fais entrer Danu dans cette symbolique.
Dans la mythologie celtique, Danu est une figure mystérieuse. Son nom est notamment lié au peuple de la déesse Danu. Mais les textes anciens nous donnent finalement très peu d'informations directes sur elle. Au fil du temps, particulièrement dans certaines interprétations modernes et néo-païennes, Danu a été associée à la terre, à la nature, aux eaux, à la fertilité, à l'abondance et à une image maternelle. Et c'est là que j'ai trouvé une connexion avec la pluie. Encore une fois, je veux être très clair. Je ne vous dis pas que historiquement les Celtes considéraient Danu comme une déesse de la pluie. Ce n'est pas ce que j'affirme. C'est une association que j'ai choisi de faire personnellement dans ma pratique spirituelle. Pourquoi ? Parce que lorsque je regarde tomber la pluie, je vois une rencontre entre deux éléments fondamentaux, l'eau et la terre. La pluie descend, la terre reçoit, et dans leur rencontre naît la vie. Les plantes poussent, les graines germent, les arbres se nourrissent, les rivières se remplissent, la nature se transforme. Alors, dans ma propre interprétation, j'aime imaginer cette pluie comme une eau offerte à la terre sous la présence symbolique de Danu. Pas parce qu'un ancien texte celtique me dit de le faire, mais parce que cette correspondance possède du sens dans ma pratique. Et je pense que c'est également une chose importante à comprendre lorsqu'on construit sa spiritualité. On peut respecter les traditions anciennes, tout en développant certaines correspondances personnelles, à condition de faire la différence entre ce qui vient des sources historiques et ce qui vient de notre propre pratique. La pluie est également associée au renouveau. Après une longue pluie, le paysage semble parfois différent. L'air paraît plus frais, les couleurs ressortent davantage, et cette odeur particulière de terre mouillée apparaît. Tout semble avoir été lavé. C'est une belle représentation des cycles que l'on retrouve souvent dans la spiritualité liée à la nature. Parce que tout change. Tout traverse des périodes de croissance, de repos, de disparition et de renaissance. La pluie peut alors représenter ce moment situé entre deux étapes. Quelque chose s'achève et quelque chose d'autre se prépare. Et dans ma connexion personnelle avec Danu, cette idée devient encore plus forte. La terre reçoit l'eau, elle se repose, puis elle produit de nouveau. La pluie devient alors une promesse de renaissance. La pluie, l'intuition et les émotions. Parce qu'elle appartient symboliquement à l'élément eau, la pluie peut également être reliée à l'intuition. Elle peut accompagner la méditation, la réflexion, l'écriture ou certains travaux liés au rêve. Il y a quelque chose de particulier dans le son de la pluie. Le monde extérieur devient plus discret. Les bruits semblent étouffés. Et notre attention peut plus facilement se tourner vers nous-mêmes. C'est un moment intéressant pour prendre un carnet et écrire, sans réfléchir, sans chercher à faire de belles phrases. Simplement noter ce que l'on ressent, ce qui nous inquiète, ce que nous désirons, ce que notre intuition essaye peut-être de nous souffler depuis quelque temps. Parfois, le véritable rituel consiste simplement à accepter de s'écouter. Dans certaines pratiques contemporaines de sorcellerie, on choisit également de recueillir de l'eau de pluie. Elle peut ensuite recevoir une intention symbolique particulière. Une eau recueillie pendant une pluie calme pourra par exemple être associée à l'apaisement, au nettoyage ou au renouveau. Personnellement, si je souhaite travailler avec Danu, je peux également décider de recueillir cette eau en lui donnant cette correspondance particulière. Je pourrais la placer sur mon autel, l'utiliser symboliquement lors de rituels consacrés à la terre, à la croissance ou à l'abondance, ou simplement la conserver quelque temps comme représentation de cette rencontre avec l'eau et la terre. Mais attention, une eau recueillie à l'extérieur peut contenir différentes impuretés.
Je la réserve donc à une utilisation rituelle externe et je ne la considère pas comme une eau destinée à être bue. Et si vous souhaitez l'utiliser sur des pierres ou d'autres objets, vérifiez toujours qu'il supporte le contact avec l'eau. Une petite pluie de printemps et une pluie battante accompagnée de tonnerre ne provoquent absolument pas la même sensation. On peut donc leur attribuer des intentions symboliques différentes. Une pluie fine et douce peut représenter l'apaisement, la guérison émotionnelle, la patience et une croissance progressive. Une pluie abondante peut provoquer une purification profonde, la libération et le fait de laisser enfin sortir ce qui était retenu. Une pluie de printemps peut être associée au réveil de la nature, au nouveau départ, à la fertilité et aux projets qui commencent. Une pluie d'automne peut davantage évoquer le lâcher-prise, la transformation et la préparation à une période plus intérieure. Et dans ma pratique, certaines de ces pluies peuvent également devenir différentes facettes de ma connexion avec Danu. La pluie qui nourrit, la pluie qui nettoie, la pluie qui prépare la terre à recommencer. Danu n'est d'ailleurs pas la seule divinité celtique avec laquelle on pourrait construire une correspondance personnelle autour de l'eau. Manannach Mac Lir, par exemple, est beaucoup plus direct associé à la mer et au monde aquatique. Avec lui, je pourrais davantage travailler sur la mer, les brumes, le mystère, le voyage et symboliquement les passages entre les mondes. Brigitte, quant à elle, apporte une symbolique différente. Elle est notamment associée au feu, à la poésie, à la guérison et possède également des liens avec les sources et les pluies dans les traditions qui se sont développées autour de sa figure. On pourrait donc imaginer une symbolique où l'eau apaise et nourrit, tandis que le feu transforme et inspire. Mais pour la pluie, mon choix personnel reste Danu. Parce que ce qui m'intéresse ici n'est pas seulement l'eau, c'est ce qu'elle fait lorsqu'elle rencontre la terre. La prochaine fois qu'il pleut, installez-vous près d'une fenêtre. Écoutez simplement la pluie pendant quelques instants, puis observez la terre, les arbres, les plantes, les gouttes qui disparaissent progressivement dans le sol. Si cette correspondance avec Danu vous parle également, vous pouvez avoir une pensée pour elle. Vous pouvez simplement remercier symboliquement la terre pour ce qu'elle nous offre. Puis choisissez quelque chose que vous souhaitez laisser derrière vous. Une peur, une mauvaise habitude, une période difficile. Imaginez que la pluie l'emporte. Ensuite, choisissez quelque chose que vous souhaitez voir grandir. Un projet, une qualité, une envie. Une nouvelle étape de votre vie. Imaginez maintenant que cette intention est une graine. La terre la protège et la pluie vient la nourrir. Vous n'avez pas besoin de voir immédiatement le résultat. Certaines graines travaillent longtemps dans l'obscurité avant de sortir de terre. Pour terminer, la prochaine fois que vous entendrez la pluie frapper contre votre fenêtre, prenez peut-être quelques secondes pour l'écouter autrement. Dans la symbolique wiccan et magique, la pluie peut représenter la purification, le renouveau, la fertilité, la croissance, les émotions, l'intuition et le lâcher-prise. Et personnellement, j'ai décidé d'y ajouter une autre correspondance. Danu. Non pas en affirmant qu'elle était historiquement une déesse celtique de la pluie, mais en créant consciemment cette association dans ma propre pratique. Parce que Danu représente pour moi cette terre nourricière, et que la pluie est l'eau qui vient la réveiller. Alors lorsque la pluie tombe, j'aime imaginer chaque goutte pénétrant doucement dans la terre, l'eau nourrir la graine devient racine, la racine donne naissance à la vie et le cycle recommence. Alors, la prochaine fois qu'il pleut, écoutez, regardez la terre. Et peut-être que derrière le murmure de la pluie, vous ressentirez, vous aussi, quelque chose de plus ancien,
quelque chose qui pousse, quelque chose qui renaît. Ainsi soit-il.